Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita punya drone. Isinya pakai, nggak tahu isinya apa. Kita buka dulu. Tunggu. Ya, kita buka dulu. Buka dulu dan mulai. Bahagia itu sederhana, hanya dengan melihat senyummu. Ketika dunia seakan mau hancur, kita bercanda, tertawa bersama. Sederhana. Bahagia itu milik kita. Kita buka dulu juga. Ya, ini di dalamnya. Ini punya lagi ada. Ini adalah yang ada dalam sini. Ini remote-nya. Ini untuk itunya. Itunya apa itu, Kak? Hah? Terus ini kacamatanya. Ini baling-baling cadangan. Ini punya. Ya, kita ini drone-nya. Saya kasih GSC. Ini lampunya. Biasanya baterai cadangannya ini adalah tiga baling-baling. Sekarang dua sih. Dapat flashdisk. Ini tokonya. Dan ini remote-nya. Ini dan bisa ada chip 1, chip 2, dan chip 3. Ini dalamnya baterainya ada 4 baterai yang harus dipasang. Itu dan ada bukunya juga. Ini ada bukunya. Dalamnya kita kalau kalian bingung, di dalamnya ada yang bentuk bukunya. Ini bahasa Jepang, bahasa Inggris, juga ada bahasa Indonesia. Drone saya dulu kata ayah saya diberikan drone warna hijau, tapi nggak tahunya drone-nya warna ini, Warna apa itu, Kak? warna hijau. Hijau. Ya, di sini kamera ini adalah remote-nya, ini adalah kawannya, dan ini itunya. Remote ini nggak ada kamera, tapi bisa dipasang kamera drone lain. Oke, di sini baling-balingnya kita buka dulu, isinya apa saja. Ya, isinya apa saja, kita lihat. Ada ini baling-balingnya, kalian robek dan bautnya. Di dalam sini, ini saya nggak tahu namanya, tapi buat ini kita tes. Namanya landing skid. Namanya bensin. Jadi kita buka. Ini bensinnya nggak langsung terpasang. Saya beli ini dari ayah saya dari Mekah. Ini kita akan terbangin drone-nya.
Itu namanya apa kak? Trimming ya? Jadi kita coba terbangin, dilakukan saja soalnya hujan. Oke, kita coba terbang. Itu terbang. Ya, kali ini kita akan menerbangkan drone-nya. Sebelum terbang, kita akan sudah hidupin remote-nya dan seperti ini, gini. Dan kita coba terbang. Mantap. Terbangnya mantap, ngaco. Wow. Wih, deh. Oke, isi drone-nya sudah mantap. Nih. Gitu cara terbangnya sudah mantap. Gitulah. Kita coba terbang angin di luar dengan cara menghujan. Saya pause dulu videonya. Ya, kali ini cuacanya hujan. Kita terbangin drone-nya dengan cuaca hujan. Oke, kita coba terbangin. Wih, sudah mantap nih. Walaupun gerimis saja nih. Tengok. Tuh kayak hujan kan? Wih, hebat banget. Mantep jiwa. Ini drone bagus amat. Pakai lampu lagi. Itu drone-nya. Wih. Ini drone mantap jiwa. Wih, itu ada rumah batu. Ini di luar. Itu drone-nya ada kena burung. Itu ada listrik. Nah, itu drone-nya lagi terbang. Ya begitulah caranya. Cara terbangin dengan hujan saja mantep jiwa. Tahan hujan. Ini dia drone-nya. Kita daratin dulu. Ayo kita daratin. Loh, malah daratin. Widih. Dianya sudah kebasahan drone-nya nih. Widih. Ini drone mantap jiwa. Bisa kena hujan. Wih. Masuk ke markas ya. Widih. Itu drone-nya. Ya, cuacanya sedang hujan, makanya jadi gelap kayak gini. Nah, dan mendarat. Ginilah cara meneranginnya. Bagus. Ini sangat mantap jiwa drone nih. Oke, terima kasih telah menonton video saya. Kalau kalian bingung, klik di kolom komentar di bawah ini ya. Sekalian buat subscribe buat video saya, sekalian like video saya. Terima kasih.